untuk dapat menghadiri acara yang rutin diadakan setiap bulan walaupun melalui online. Mudah-mudahan pertemuan kita ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala barakah bitalaqi tasaqi. Katanya dengan adanya pertemuan, adanya silaturahim yang erat dan basah hubungan dan subur hubungan ya rabbal alamin. Insyaallah ya rabbal alamin, mudah-mudahan pertemuan ini diberkati oleh Allah dengan mendapatkan ilmu dan barakah. Tajuk kita berbahas pada hari ini mengenai zuhud dan kisah-kisah yang ada kepada para anbiya, para sahabah dan juga pada para aulia. Namun sebelumnya baik kalau kita memahami pengertian daripada zuhud dan kedudukannya dalam syariat Islam. Karena terkadang terdapat kekeliruan di dalam memahami arti zuhud dengan difahami dengan definisi atau maksud yang keliru sehingga orang yang mengamalkannya juga menjadi keliru. Walaupun ia adalah merupakan sebaik-baik amalan dalam Islam adalah memiliki sifat zuhud. Sebahagian orang memahami bahwasanya zuhud ini menjauhkan diri daripada keduniaan. Memahami maksud menjauhkan diri daripada keduniaan, tidak mahu terlibat dalam pekerjaan, tidak mahu terlibat dalam mencari nafkah ataupun bergantung dengan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa mengambil langkah-langkah dan usaha-usaha sebagai sebab dan juga wasilah. Cara memahami zuhud seperti ini adalah keliru. Orang yang memahami zuhud dengan menjauhkan diri dari tanggung jawab bekerja mencari rezeki adalah satu pemahaman yang keliru. Arti zuhud adalah kosongnya hati daripada ketergantungan kepada keduniaan yang boleh membawa dan menipu kepada dia. Yakni bermakna arti zuhud ini adalah tidak terpedaya dengan keduniaan. Kalimat tidak terpedaya dengan keduniaan adalah bukan bermakna tidak mencari dunia. Bagaimana tidak? Sementara dalam Al-Quranul Karim kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bekerja mencari rezeki, dan itu bahagian daripada tanggung jawab di atas muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Wa ma yastawil bahrani hadha 'adbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa taral fulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun." Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang perbezaan antara dua lautan, yakni laut yang tawar dan juga laut yang masin, yaitu air sungai dan juga air laut. Kemudian daripada lautan itu ada ikan yang hidup di kedua-duanya, ada ikan yang hidup di air tawar, ada ikan yang hidup di air yang masin. Dan ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ikan itu tidak memasuki kepada dunia yang lain. Ikan yang hidup di air tawar tak masuk yang hidup di air yang masin, yang kalau masuk boleh mati. Sebaliknya pun juga demikian. Namun manusia dapat mengambil manfaat daripada kedua-duanya. Dengan mengambil ikan daripada air tawar dapat dimakan, mengambil ikan daripada air yang masin dapat memakannya sebagai nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa taral fulka fihi mawakhira, dan kamu melihat, yakni dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kamu perahu, kapal yang kamu dapat memanfaatkannya untuk berlayar dan mencari rezeki, baik itu dengan memancingnya atau menggunakan sebagai transport. Kesemua itu bahagian daripada wasilah kemudahan yang Allah jadikan untuk manusia mencari rezeki, dan itu bahagian daripada ketetapan yang Allah tetapkan sebagai sunnah di atas muka bumi ini untuk mencari rezeki dan bekerja mencari dunia. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Jumu'ah, katanya fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ard
wabtaghu min fadlillah. Kalau kamu sudah selesai daripada solat Jumat, maka bertebarlah kamu di atas muka bumi ini untuk mencari rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah bekerja untuk mencari rezeki. Ketika seseorang dilihat dia tidak bekerja dan menunggu ihsan daripada orang, maka Nabi tegur kepada dia. Katanya, kamu bekerja potong kayu, pikul kayu, ikat kayu dan jual kayu, lebih baik daripada kamu menunggu ihsan pemberian daripada orang lain yang kadang-kadang diberi, yang kadang-kadang tidak diberi. Pada hadis ini tekanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang hendaklah berusaha mencari rezeki untuk memenuhi keperluannya atau keluarganya, dan tidak menjadi orang yang menedahkan tangan kepada orang lain, menunggu ihsan daripada orang. Yang ini adalah bertentangan dengan adab dan juga akhlak di dalam Islam, di mana kita diperintahkan untuk memberi, bukan menjadi orang yang suka untuk meminta-minta. Memahami arti zuhud sekali lagi dalam beberapa penafsiran, yakni di antaranya adalah tarkul haram wa syubhah. Definisi zuhud itu meninggalkan hal yang haram atau yang syubhah pada keduniaan. Memahami arti ini, seseorang yang bekerja mencari rezeki yang halal itu bahagian daripada orang yang zuhud. Talabul halali faridatun ba'dal faridah. Mencari rezeki yang halal adalah satu kewajiban setelah kewajiban yang lainnya, yakni setelah kewajiban salat, puasa, zakat, haji. Kewajiban yang tak kalah pentingnya adalah mencari rezeki yang halal. Demikian beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga beberapa ayat Al-Qur'anul Karim yang memberikan petunjuk kepada kita sebagai umat baginda Rasulullah, sebagai umat yang mempercayai Al-Qur'an sebagai wahyunya Allah, yang membimbing kepada kita untuk memahami arti zuhud, yaitu bukan menjauhkan diri daripada keduniaan dengan tidak bekerja, akan tetapi tidak terpedaya dengan keduniaan, walaupun mesti ia mencari rezeki sebagai kewajiban, sebagai tanggung jawab, namun mencari rezeki yang halal, yang barakah, meninggalkan juga daripada yang syubhat, apatah lagi yang haram. Itu semua bahagian daripada tanda-tanda zuhud seseorang. Dalam definisi yang lain dikatakan, definisi zuhud ikhrajud dunya minal qalbi wa ja'alaha fil yad. Mengeluarkan kecintaan kepada keduniaan di dalam hati, namun meletakkan keduniaan itu pada tangan, yakni untuk kita menggunakannya sesuai dengan keperluan dan menginfakkannya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu bahagian daripada definisi zuhud. Al-Qur'anul Karim ketika menjelaskan tentang tanda-tanda orang yang zuhud adalah orang yang dia qanaah dengan apa yang ada diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pada rezeki. Artinya tidak mengukur rezeki yang ia dapat berbandingkan dengan rezeki yang ada pada orang lain. Tidak menoleh atau menatapkan pandangannya pada kelebihan harta yang ada pada orang lain, lebih daripada dia menumpukan pandangannya kepada rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda syukur dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang zuhud adalah orang yang tidak mengalihkan pandangan pada harta milik orang lain, lebih dia fokus kepada harta yang dimiliki olehnya sebagai rezeki dari Allah. Itu adalah tanda seorang yang zuhud. Dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih." Janganlah engkau, wahai Rasulullah Muhammad, memandangkan atau mengarahkan pandangan kamu, kedua mata kamu kepada orang lain yang kami beri kelebihan kenikmatan keduniaan kepada mereka, yang mana semua itu adalah dugaan pada mereka. yakni larangan di sini dari Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melihat
kelebihan harta pada orang lain sehingga menimbulkan dia ingin dapat memiliki atau tidak syukur dengan apa yang ada padanya. Kesilapan atau khilaf yang terjadi kepada seseorang sehingga dia tidak bersyukur kalau dia melihat kelebihan harta pada orang lain, kelebihan kenikmatan yang ada pada orang lain, sehingga dia melihat apa yang ada padanya itu tidak cukup. Dengan begitu dia tidak bersyukur. Apa sebab? Membandingkan kepada apa yang dimiliki oleh orang lain. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah SAW disampaikan ayat kepada beliau untuk menjadi panduan kepada umatnya bagaimana menghargai, bersyukur, merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tidak memandang kelebihan harta, kenikmatan yang ada pada orang lain. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dahum 'ala ba'd." Janganlah kamu berangan-angan untuk mendapatkan apa yang diberi oleh Allah kepada orang lain dengan kamu tidak bersyukur apa yang ada pada kamu. yakni seseorang diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala melihat kepada apa yang pada orang lain kemudian mengatakan kenapa saya tak dapat kepada harta seperti si fulan, saya kenapa tidak mendapatkan kelebihan seperti si fulan, mengharapkan untuk mendapatkan apa yang ada pada orang lain dengan dia tidak bersyukur dengan apa yang ada padanya. Itulah bahagian daripada tanda-tanda seseorang yang kehilangan sifat zuhud di atas muka bumi ini. Berbeza kalau seseorang menginginkan kebaikan harta seperti orang lain demi tujuan untuk berinfak seperti orang itu. Kita nampak ada orang berharta, kemudian digunakan hartanya bersedekah di jalan Allah, kemudian kita menginginkan juga punya harta seperti si fulan juga untuk bersedekah. Yang ini namanya ghibtah, yakni kecemburuan yang positif yang boleh disebabkan oleh kerana motifnya adalah perkara yang baik. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengenai zuhud ini katanya, "Waman yasta'fif yu'iffahu Allah, waman yastaghni yughnihi Allah, waman yatasabbar yusabbirhu Allah, wama utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabri." Barang siapa yang dia melatih diri untuk punya sifat iffah, menjaga air muka, merasa cukup dengan apa yang dimiliki tanpa membandingkan apa yang ada pada orang lain, merasa redha dengan apa yang dipunyai tanpa menginginkan untuk memiliki apa yang dipunyai oleh orang lain. Iffah, menjaga air muka untuk dilihat susah dan miskin dengan menampakkan keupayaan dan kemampuan di hadapan orang lain. Demikian sifat yang dipuji oleh baginda Rasulullah. Barang siapa yang menjaga air mukanya, marwahnya, kehormatannya, daripada dilihat susah oleh orang lain, maka dia akan dijaga air mukanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang dia merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah, maka Allah akan cukupkan dia segala keperluannya. Dan barang siapa yang melatih diri untuk bersabar, maka Allah akan anugerahkan sabar kepada dia. Dan tidaklah seseorang itu diberi satu pemberian oleh Allah lebih berharga daripada pemberian sabar. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW mengenai bagaimana seorang punya sifat zuhud, merasa cukup dengan apa yang diberi, merasa kaya dengan apa yang ada, dan menyembunyikan kekurangan daripada dilihat oleh orang lain. Demikian di dalam Al-Quranul Karim disifatkan oleh Allah tentang golongan ini, yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa, katanya. Walladzina uhsiru fi sabilillah, orang-orang yang dia tidak dapat berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala karena miskin, karena tak punya bekal, tak punya apa-apa. Namun orang menyangka dia memiliki segala-galanya. Apa sebabnya? Dia tak menampakkan kesusahannya. Baik daripada pakaiannya, baik daripada perkataannya, menjaga air mukanya, baik pada berkata atau pada penampilan. Walaupun hakikatnya mereka berada dalam kesusahan, itulah bahagian daripada makna zuhud
yang yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim dan juga ada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ada beberapa hal terkait dengan zuhud, dan orang yang paling zuhud di atas muka bumi ini adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Diwarisi zuhud ini oleh para sahabat, khususnya para khulafa ar-rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan juga beberapa sahabat-sahabat Nabi yang lainnya yang dikenali dalam kehidupan mereka dengan penuh kezuhudan. Di antaranya adalah Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Umar memimpin kepimpinan selama lebih kurang dalam 10 tahun lebih, menjadi khalifah. Di akhir hayat beliau memanggil kepada putranya yang bernama Abdullah. Ya Abdullah, saya ada hutang kepada fulan bin fulan. Tengok di tempat saya, dia di rumahnya maksudnya. Ada harta beberapa dirham atau untuk kamu serahkan kepada orang itu. Kalau tidak cukup, kamu beritahu kepada Bani Adi, yakni kabilahnya Sayyidina Umar bin Khattab, minta kepada mereka untuk membayarkan hutangnya Umar. Kalau tidak cukup, minta kepada si fulan, yakni kepada kabilah yang bertanggung jawab untuk membantu satu dengan yang lain, meringankan beban keluarga untuk membayar hutang. Maka demikian kata Sayyidina Umar bin Khattab berpesan kepada putranya, seorang khalifah berkuasa 11 tahun atau 10 tahun lebih, meninggal dunia bukan meninggalkan harta, tapi ada beberapa hutang yang perlu untuk dilunaskan, dan meminta kepada putranya untuk membayarkan hutang. Hal ini bukanlah hal yang pertama atau hal yang baru bagi sejarah para sahabat. Bahkan hal ini mereka menyaksikan sendiri bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam meninggal dunia, wa dir'uhu marhunun indal yahudi. Baju besinya itu tergadai pada seorang Yahudi yang dituntut pada akhirnya dengan dibayarkan, yakni ketika meninggal dunia tidak meninggalkan apa-apa, la dinar wala dirham wala apapun juga, melainkan ada beberapa mud, ada beberapa cupak, kata Siti Aisyah lebih kurang ada 6 cupak daripada gandum yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kata Siti Aisyah, setiap kali saya mengambil gandum itu untuk dimakan, gandum itu seakan-akan kekal pada tempat, 6 cupak itu tak berkurang. Sehingga Siti Aisyah merasa hairan, dah beberapa kali diambil gandum ini macam tak berkurang juga, satu hari maka ditimbanglah gandum itu. Ketika mulai ditimbang, setelah diambil maka mulailah berkurang timbangan gandum tersebut. Andailah tidak ditimbang, maka ia akan berkekalan dapat dimanfaatkan sebagai keluar biasaan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah hatta setelah wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syahid di sini adalah tidak ada apa-apa barang atau harta tinggal oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hidup dalam keadaan zuhud di dunia, bukan tidak memiliki harta, tapi tidak terpedaya dengan harta, tidak mendapatkan dengan cara yang menipu, tidak mendapatkan dengan cara yang syubhah, bahkan mendapatkan harta untuk digunakan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ni'mal malus salih fir rajulus salih, sebaik-baik harta bila berada di tangan orang yang baik. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Hafsah, putri Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, mengatakan kepada ayahnya, ini setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Umar menjadi khalifah pada ketika itu. Kita semua sedia maklum bahwasanya pada pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu banyak kejayaan-kejayaan yang dicapai oleh beliau dengan membuka banyak negara, bertukar menjadi negara Islam. Namanya Amul Futuhat, tahun-tahun pembukaan negara-negara menjadi negara Islam di zaman pemerintahan Sayyidina Umar ibn Khattab
radhiyallahu anhu, atau termasuk dalam peperangan Qadisiyah ketika melawan kepada Persia yang berjaya memasukkan agama Islam ke wilayah-wilayah tersebut, termasuk di negeri Asyam, termasuk di Mesir. Semua kejayaan-kejayaan meluasnya Islam di beberapa wilayah dan beberapa negara bermula pada pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Ketika itu Baitul Mal melimpah, mendapatkan harta rampasan perang yang begitu banyak. Namun tetap kehidupan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda tidak mengambil peluang pada kedudukan sebagai pemimpin kepada kaum muslimin untuk memperkaya diri sendiri, untuk memanfaatkan dengan kepentingan diri sendiri, bahkan ia memanfaatkan tenaganya, fikirannya, masanya untuk Islam dan juga umat Islam. Kata Siti Hafsah menceritakan pada pemerintahan Sayyidina Umar ketika ramai negara-negara yang sudah terbuka dan harta itu melimpah di Baitul Mal, Siti Hafsah mengatakan, ilbas alyana thiyab idza wafadat alaika al-wufud min al-afaq. Kata Siti Hafsah mencadangkan kepada Sayyidina Umar, wahai ayahku, pakailah pakaian yang cantik bila datang kepada kamu delegasi utusan daripada luar, yakni yang datang daripada negara-negara luar untuk berjumpa dengan Sayyidina Umar, wakil-wakil negara ini, maka diperintahkan oleh Siti Hafsah, diingatkan oleh Siti Hafsah supaya Sayyidina Umar berpenampilan kemas, rapi, smart, karena untuk berjumpa dengan duta-duta atau utusan-utusan yang datang daripada luar. Ini kan hubungan diplomatik atau hubungan internasional antar negara. Maka kata Siti Hafsah, pakailah pakaian yang sebagai protokol lah, pakai pakaian yang rapi, yang bagus, bersih, yang smart. Wa mur bi sana'ati at-ta'am tut'imuhu wa tut'im man hadar. Dan sediakan makanan untuk kamu boleh jamu semua itu tetamu-tetamu yang datang daripada luar negara, dan kamu boleh beri makan kepada semua yang hadir sekali sebagai melayan kepada mereka. Kata-kata Siti Hafsah ini menggugah hati Sayyidina Umar bin Khattab dengan menjawab dengan jawaban yang tegas. Katanya, ya Hafsah, alasti ta'lamina anna alaman nasi bihal rajul ahlu baitih? Wahai Hafsah, bukankah kamu menyadari dan mengetahui bahwa orang yang paling tahu keadaan keluarga adalah salah seorang yang ada dalam keluarga itu, yakni yang paling tahu tentang keadaan kita dalam rumah kita adalah kita yang ada dalam rumah lah. Salah satu daripada mereka berada dalam rumah yang paling tahu keadaan di dalam rumahnya. Tak mungkin orang luar lebih mengetahui keadaan yang ada dalam rumah. Sayyidina Umar bertanya, wahai Hafsah, bukankah seorang itu lebih mengetahui keadaan dalam rumahnya berbandingkan kepada orang lain? Maksud Sayyidina Umar adalah merujuk kepada Siti Hafsah yang hidup bersama dengan Rasulullah, yang semestinya dia tahu bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pakaiannya, makanannya, dan kehidupannya. Kata Siti Hafsah, bala, ya betul, yang paling tahu tentang keluarga adalah salah seorang daripada ahli keluarga itu. Kemudian kata Sayyidina Umar, nasyadtukillah, aku ambil sumpah daripada kamu, wahai Hafsah. Hal ta'lamina anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labitha fi nubuwah kada wa kada? Wahai Hafsah, adakah kamu sebagai istri Rasulullah yang pernah hidup bersama dengan Rasulullah, pernah melihat Rasulullah memakai pakaian yang begini dan begitu saat beliau diangkat menjadi nabi? Beliau pun seorang nabi. Lam yashba' huwa wala ahlu baiti ghadwatan illa ja'u 'ashiyya. Tidakkah kamu tahu, wahai Hafsah, bahwa beliau, yakni Rasulullah, kalau kenyang di waktu pagi, di waktu siang atau tengah atau petang, beliau berada dalam keadaan lapar? Bukankah kamu tahu kalau beliau kenyang di waktu petang, beliau akan lapar di waktu pagi? Wahai Hafsah, aku ambil janji dan sumpah daripada kamu. Bukankah beliau sallallahu alaihi wasallam hidup dengan beberapa hari hanya memakan dengan korma
dan air untuk beliau dan juga ahli keluarganya. Sementara waktu itu Khaybar dimenangi oleh peperangan Khaybar dimenangi oleh Rasulullah. Yakni dalam perang Khaybar baginda Rasulullah menang mendapatkan harta rampasan perang, tetapi makannya untuk beliau dan keluarga adalah daripada beberapa biji korma sahaja dalam keadaan beliau berjaya waktu itu meraih kemenangan dalam peperangan Khaybar. Nasyattukillah, aku ambil janji dan sumpah daripada engkau wahai Hafsah. Hal ta'lamina anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qarrabtum ilaihi yawman ta'aman ala ma'idatin fiha irtifa' fashaqqa dhalika alaihi hatta taghayyara launuhu. Tidakkah kamu pernah satu hari menghidangkan kepada Rasulullah makanan yang agak tinggi, maknanya banyaklah makanan itu. Kemudian baginda berubah wajahnya ketika melihat itu sebagai satu makanan yang berlebihan. Wahai Hafsah, aku ambil janji dan sumpah daripada engkau. Bukankah engkau tahu bahwasanya Rasulullah tidur di atas satu alas, yang ketika alas itu dilihat lebih empuk daripada kebiasaannya, lalu dilipat dan meminta alas yang lebih tipis untuk beliau tidur di atas alas yang tipis itu? Wahai Hafsah, kata Sayyidina Umar, tidakkah kamu mengetahui bahwasanya pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yakni bila ingin memakainya satu-satu dicuci untuk dipakainya kemudian, yakni karena keterbatasan pakaian yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai Hafsah, yakni diceritakan oleh Sayyidina Umar tentang bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu itu istrinya Nabi. Kamu lebih tahu tentang Nabi berbandingkan aku. Bagaimana engkau suruh aku memakai pakaian yang cantik, beri makan kepada orang dengan macam-macam jenis makanan dan layanan kepada orang, sementara Rasulullah sebagai suami kamu hidup dalam keadaan tidak seperti yang kamu suruh aku melakukan. Hadirin hadirat dirahmati Allah, kisah ini diceritakan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, menggambarkan bagaimana Sayyidina Umar bercermin dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam hidup zuhud, walaupun beliau sebagai pemimpin negara yang berjaya untuk membuka beberapa wilayah berubah menjadi negara Islam dan Baitul Mal waktu itu melimpah ruah, namun beliau tetap hidup dalam keadaan zuhud, berkecukupan dengan apa yang menjadi hak kepada beliau dalam kehidupan yang sederhana. Siti Aisyah meriwayatkan, "Tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ma fi baiti min syai'in ya'kuluhu dzu kabidin illa syatru sya'irin fi raffin li." Baginda Rasulullah meninggal dunia, di rumah saya tak ada apa-apa makanan yang cukup untuk dimakan oleh orang, yakni hatta seorang pun, kecuali sedikit daripada gandum yang saya simpan, yang saya ceritakan tadi berkenaan dengan 6 mud yang dimakan oleh Siti Aisyah sebagai peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah meriwayatkan juga, kana firasyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min adamin wa hashfuhu min lif. Alas tidurnya Rasulullah itu daripada kulit yang diisinya di dalam daripada pelepah korma, yang kalau kadang-kadang tidur beliau akan dilihat bekas calar pada tubuh badannya, pada bagian belakang tubuh badan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan al-Basri meriwayatkan bahwasanya setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rumah Nabi ini yang sekarang sudah bercantum dengan masjid, dahulu ketika ingin dilakukan perluasan kepada Masjid Nabawi, maka diperlukan perluasan itu memasukkan rumah Rasulullah, bilik Rasulullah ke dalam masjid. Sebelum itu rumah Nabi tidak dirobohkan. Sebelum itu rumah Nabi dibiarkan untuk menjadi ingatan kepada para sahabat dan juga pada para tabi'in tentang kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga rumah itu menjadi tempat yang dikunjungi dan diziarahi oleh kaum muslimin, mengingati masa-masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada pada ketika itu. Namun dengan
berlalunya masa dan waktu, jumlah kaum muslimin makin ramai dan bertambah, sehingga memerlukan keluasan pada masjid untuk dapat menampung jemaah. Maka diperlukan pada waktu itu untuk memasukkan kawasan rumah Rasulullah di dalam masjid. Oleh karena ingin memasukkan rumah Rasulullah ke dalam masjid dan memerlukan renovation untuk merobohkan rumah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka pada ketika itu kaum muslimin diberi izin untuk kali terakhir menziarahi rumahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata Sayyidina Hasan al-Basri, tabi'in, dia kata, dakhaltu baitahu, saya masuk rumah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu saya hulurkan tangan saya ke atas, yakni ingin tahu bumbung rumah Nabi itu setinggi apa. Maka didapati bumbung rumah Nabi itu dapat disentuh oleh tangan Hasan al-Basri kalau diangkat ke atas tangannya, seperti maknanya bumbungnya itu rendah. Kata Sayyidina Hasan al-Basri mengatakan, andailah kalau rumah ini tidak dirobohkan, dibiarkan sahaja supaya umatnya mengetahui, menyadari, memahami dan melihat bagaimana zuhudnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan, agar supaya mereka dapat belajar daripada melihat rumah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kata-kata Sayyidina Hasan al-Basri ini menggambarkan bagaimana kehidupan Rasulullah yang penuh dengan kezuhudan. Dan hal ini dicontohi oleh para sahabat dalam hidup zuhudnya Rasulullah, sehingga kalau ingat kepada keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka macam bertukar mood, bertukar keadaan. Kalau dalam keadaan senang ingin makan makanan, teringat Rasulullah yang dia kelaparan, maka hilang mood nak makan itu. Pernah satu hari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dihidangkan makanan oleh Khalid ibn Walid, makanan yang agak mewah. Kemudian Sayyidina Umar ketika ingin menjamah makanan itu ingat, ya Allah, Rasulullah ini kalau makan pagi, petang mesti lapar. Ya, ini tak ada apa yang dimakan. Kalau di waktu petang makan, paginya mesti lapar. Ya, ini tak ada apa yang dimakan. Ya, ini tak pernah kenyang satu hari, kecuali dengan hanya beberapa potong daripada roti yang dimakan oleh beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Sayyidina Umar menangis pada ketika itu. Ya, sebelum menjamah makanan itu, beliau waktu itu menjadi Amirul Mukminin sebagai pemimpin kaum muslimin. Maka kata Khalid ibn Walid mengatakan, ya Amirul Mukminin, kenapa kamu menangis? Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Khalid, aku ingat bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kehidupannya yang tidak pernah makan semewah makanan yang kamu hidangkan kepada aku ini. Yani tak ada selera nak makan karena ingat dengan keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Khalid ibn Walid mengatakan kepada Sayyidina Umar, mengatakan, ya Amirul Mukminin, Rasulullah sudah melalui kehidupannya dan meninggal dunia dalam keadaan baik. Apa yang sudah dilakukan oleh Rasulullah dalam kehidupannya dengan sabar akan dibalas dengan surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara kamu masih berada di dunia, nikmatilah nikmat-nikmat yang saya hidangkan ini sebagai nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Khalid ibn Walid. Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Khalid, kamu ingin beritahu kepada saya kalau Rasulullah sudah mendapatkan surga dengan keadaan beliau susah di masa hidupnya, dan kamu ingin beritahu kepada saya hanya akan mendapatkan makanan kamu di dunia ini, tidak mendapat seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di surga, pahala di surga dengan sabarnya hidup di dunia dengan susah. Apa kamu boleh bandingkan apa yang dapat oleh Rasulullah dengan apa yang kamu boleh beri kepada saya berupa makanan? Nabi dapat kenikmatan luar biasa dari Allah, dan kamu nak bagi saya makanan yang kamu hidangkan kepada saya. Ambillah ini, tak jadi dimakan oleh Sayyidina Umar, dan terus dia tinggalkan. Hilang mood untuk makan makanan yang sedap karena mengingati tentang keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Tentunya cerita ini bukan ingin bermaksud supaya kita tinggalkan makanan yang sedap. Sama sekali bukan itu tujuannya. Tetapi ingin memahami bahwasanya bagaimana insan yang super luar biasa seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan kehidupannya yang serba sangat sederhana. Kalau sekarang di zaman ini kita banyak berhadapan dengan tentang golongan B40 dan orang-orang yang susah. Tentunya kesusahan yang mereka hadapi di dunia tidaklah seperti kesusahan yang dihadapi oleh Rasulullah ketika beliau masih hidup di dunia. Dalam kondisi beliau boleh untuk mendapatkan apa saja yang diminta oleh beliau kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan ada tawaran pun daripada Allah kepada baginda Rasulullah. Katanya, arada alayya rabbi an yaj'ala baltaha makkah dhahaban. Tuhanku menawarkan kepada aku untuk dijadikan baltha. Baltha ini kawasan di Mekah. Diubah menjadi emas untuk Rasulullah tanpa kurang derajat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi aku enggan menerimanya dan aku lebih memilih untuk kenyang satu hari supaya aku bersyukur dan lapar satu hari untuk aku bersabar. Memilih untuk kehidupan bersederhana tujuannya adalah untuk menjadi contoh kepada umatnya yang hidup dalam kesusahan, untuk dapat melihat bagaimana susahnya beliau dan mengajarkan kepada umatnya yang berkecukupan atau bermewah untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan menggunakan kenikmatan sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Keadaan susah beliau, miskinnya beliau dalam rumah, pada bentuk rumahnya, pada alas tidurnya, pada cawannya. Cawan itu digunakan untuk minum, cawan yang sama digunakan untuk berwudu, cawan yang sama digunakan untuk mengambil barang, satu benar. Namun beliau hidup dalam keadaan yang bahagia bersama dengan keluarganya, hidup dalam keadaan senang bersama dengan istrinya, walaupun dalam kesusahan yang sedemikian. Bila kita merujuk apa yang berlaku di zaman kita sekarang, permasalahan rumah tangga karena urusan uang atau finance yang tak cukup, menjadi asbab banyak berlakunya keruntuhan rumah tangga. Bila ingin merenung dan bertafakkur tentang kehidupan Rasulullah dalam rumah tangganya, yang saya yakin kehidupan rumah tangga Rasulullah jauh lebih susah dari segi finance berbandingkan kepada kehidupan rumah tangga kita di zaman ini. Saya yakin tak seorang pun daripada kita yang dapurnya tidak menyala selama 2 bulan atau 3 bulan. Pasti ada yang dimakan, kalau bukan hari ini, esok. Tapi di rumah Rasulullah SAW selama muncul 3 kali anak bulan, tidak ada api yang menyala, maknanya tak ada apa yang dimasak di rumah Rasulullah, dan hanya makan korma dan air selama 2 bulan lebih. Saya yakin kehidupan rumah tangga yang kita lalui dalam kehidupan ini, walaupun banyak cabaran, masalah ekonomi tidaklah seberat cabaran ekonomi kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga beliau pernah datang ke rumahnya, bertanya kepada istrinya, ada makanan? Dijawab tidak ada. Istri yang satu tanya, ada makanan? Tidak ada.